Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бар нӕй пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕнынӕн. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Национ кафты рӕсугъддзинад скъолаты хсӕн уагъд ӕрцыд хореографион фестиваль. Майдантӕ, кубоктӕ, дипломтӕ республикон чемпионаты ленк кӕнынӕй фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Фӕткхалджыты ныхмӕ ист цӕудзысты карз мадзӕлттӕ. Хицӕн амалиуӕггӕнджытӕ ӕнӕзакъонӕй пиротехникон ӕрмӕджытӕ кӕй уӕй кӕнынц, уый нысанӕн барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады горӕты управленийы фадыгон милиционертӕ экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управленийы кусджытимӕ иумӕ ӕрвылбон дӕр республикӕйы сӕйраг горӕты уадзынц рейдтӕ ӕнӕзакъонӕй пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны цаутӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Рейдты рӕстӕджы милицийы кусджытӕ ӕристой 2 000 пиротехникон ӕрмӕг. Уӕй кӕм цыдысты, уыцы базарадон бынӕтты хицӕутты ныхмӕ арӕзт ӕрцыд административон фӕткхалыны фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Уӕй кӕныны бар кӕмӕн нӕй, уыцы базайрӕгтӕ ӕристой ӕмӕ арӕзт цы акттӕ ӕрцыд, уыдон та арвыстой тӕрхондонмӕ. Райстам бирӕ пиротехникон изделиятӕ. Ныртӕккӕ сты сӕ иу ӕртӕ мины онг. Ӕмӕ дарддӕр дӕр зилджыстӕм, мадзӕлттӕ уадздзыстӕм ӕмӕ кӕмӕдӕриддӕр уыцы адӕм ӕфхӕрд цӕудзысты. Фӕлӕ ахӕм мадзӕлттӕ дӕр нӕ уромынц амалиуӕггӕнджытӕй бирӕты. Тӕрхджыты бынӕй ӕрвылбон дӕр уӕй кӕнынц, бар кӕмӕн нӕй, ахӕм пиротехникон ӕрмӕджытӕ. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн сты горӕты алы къуымтӕй арӕх кӕй райхъуысы срӕмыгъдтытӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цы закъон ис, уымӕ гӕсгӕ нӕй уӕй кӕнӕн ацы пиротехникон изделиятӕ, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр нӕ дуканийы хицӕуттӕ балхӕнынц ӕмӕ сӕ реализовать кӕнынц горӕты мидӕг. Фӕлӕ фӕдзӕхсӕм карзӕй, нӕй бар нӕ закъон, нӕ республикӕйы цы закъон ис, уымӕ гӕсгӕ нӕй бар ӕмӕ сӕ уӕй кӕной. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ ӕмӕ фадыгон милиционертӕ иумӕ скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн фӕуадзынц профилактикон беседӕтӕ. Сӕ нысан у, цӕмӕй ӕнахъомты пиротехникон ӕрмӕджытӕй пайда кӕнын ма уадзой. Инспектортӕ сывӕллӕттӕн радзурынц, петардатӕ, фейерверктӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ куыд тӕссаг сты, уый фӕдыл, ӕмӕ цӕвиттонӕн ӕрхӕцынц, пиротехникӕимӕ ӕнӕарӕхстӕй архайыны рӕстӕджы цахӕм уавӕртӕм ӕркӕнынц, уый тыххӕй. Сывӕллӕттимӕ ацы темӕйыл фӕдзурынц ахуыргӕнджытӕ дӕр. Царды ӕдасдзинады бындурты ахуыргӕнджытӕ сӕ хъус фӕдарынц сывӕллӕттӕм. Бирӕтӕн дзы бантысы скъоламӕ семӕ пиротехникон ӕрмӕджытӕ бахӕссын ӕмӕ сӕ переменӕйы рӕстӕджы спырх кӕнын. Ахӕм цауты рӕстӕджы ахуыргӕнджытӕ скъоламӕ фӕдзурынц сывӕллӕтты ныййарджытӕм. У нас проблемы с этим, ходимся, носимся, но невозможно, у нас 800 с чем-то человек. Каждому в карман не залезешь, каждого не проверишь. Есть маленькие хлопушки, да, они как бы, ну, вот у нас три было уже сегодня. И вот бегаем мы по классам, в карманах ищем, ну вот как-то не дело. И не находим, как это удивительно. Чидар фатарщини, на фатарщини. Они же не думают о последствиях. Это дети. Поэтому они о каких серьезных последствиях не думают. И как-то нам сообща надо махам вачаган, милиция, хирдегей, ну, законодательно тоже надо запретить, надо штрафовать. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц пиротехникон ӕрмӕджытӕ куыд тӕссаг сты ӕмӕ ацы хъуыддаг цахӕм фӕстиуджытӕм ӕркӕндзӕн, уый. Хъуыды кӕнын, кӕй нӕй гӕнӕн гуыпгӕнӕнтӕ гуыпп кӕнын ӕмӕ сӕ скъоламӕ хӕссын. Мӕ къласӕй гуыппгӕнӕнтӕ ничи хӕссы ӕмӕ иуылдӕр зонӕм, раст кӕй нӕу гуыппгӕнӕнтӕ хӕссын скъоламӕ ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийӕн дӕр амонӕм, афтӕ раст кӕй нӕу ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр зӕгъӕм мацы хӕссой. Интернеты видеотӕ дӕр фенӕм, куыд сгуыпп кӕнынц ӕмӕ цӕстӕй цы тӕрсы, уыдӕттӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ горӕты афтӕ ма уа ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи сраст кӕной. Пиротехникӕйӕ пайда кӕнын ӕдас хиирхӕфсӕн нӕу, ӕмӕ ацы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна фыдбылызмӕ. Ацы аз Цхинвалы 10 азы сывӕллонӕн Бетъарда срӕмудзыны фӕстиуӕгӕн басыгъд йӕ цӕсгом ӕмӕ ахӕм цаутӕ хъыгагӕн иугӕйттӕ не сты. Милиционертӕ сидынц, цӕмӕй ма ӕлхӕной пиротехникон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ сӕхӕдӕг ма рӕмудзой. Мидхъуыддӕгты министрад ӕмбӕстӕгты зӕрдыл ногӕй лӕууын кӕны, республикӕйы кӕй кусы амалиуӕгады фӕдыл закъон, уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд амалиуӕггӕнджытӕн ӕмӕ ӕнӕпаддзахадон хуызы куыстуӕттӕн бар кӕй нӕй пиротехникон ӕрмӕджыты ӕппӕт хуызтӕ дӕр уӕй кӕнын. кӕнын. Кӕд пиротехникӕ зиан хӕссы фӕлхасгӕнӕджы ӕнӕниздзинадӕн, уӕд уголовон бӕрндзинад хӕссы, уыцы пиротехникӕ уӕйгонд кӕм ӕрцыд, уыцы дуканийы хицау дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Владислав Пашенко, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Равдыстой ирон кафты рӕсугъддзинад. Хореографион фестивалы уагъд ӕрцыд республикӕйы скъолаты хсӕн. Ӕвзонг артистты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыдысты компетентон жюрийы уӕнгтӕ. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, мадзалы сӕйраг нысан у национ кафты традицитӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнын. Лӕппутӕ, чызджытӕ, кафгӕ, Ирыстоны фарнӕй цӕрут! Ӕгас цӕут ирон националон кӕфтыты республикон фестивальмӕ! Паддзахадон киноконцертон зал Чермены уагъд цыд республикӕйы скъолаты хореографион къордты хсӕн ирон кафты фестивалы гала-концерт. Кафынӕй сарӕхстдзинад равдыстой 10 къордӕй фылдӕр. Мадзал бацӕттӕ кодта ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Концертон программӕ байгом кодта Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы хореографион ансамбль «Скиф». Ӕрыгон артисттӕ сыххӕст кодтой хӕххон кафт. Фестивалы жюрийы сконды уыдысты Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Хъӕрӕсе-Черкессийы сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Олеся, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Цхуырбаты Тимур, ахуырады министрады ирон ахуырад ӕмӕ ӕвзаджы политикӕйы хайады консультант Гаглойты Белла, ахуырады министрады сӕргълӕууӕг Лулаты Аслан бузныджы ныхӕстӕ загъта фестивалы ӕппӕт архайджытӕн ӕмӕ банысан кодта мадзалы ахсджиагдзинад. Абоны мадзал, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, у тынг ахсджиаг. Ахуыр хсӕн фыццаджыдӕр кафтӕй ӕмӕ зардӕй махӕн нӕ фӕсивӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрзонд кӕнынц Ирыстоны ном, Хуссар Ирыстоны ном фыццаджыдӕр. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнг у, ӕмӕ алы нӕлгоймаг дӕр, алы сылгоймаг дӕр фыццаджыдӕр йӕхи дарын зона ӕмӕ уымӕй уӕлдай та хонгӕ кафт дӕр кӕна. Ахӕм мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр кӕнджыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ мӕ тынг фӕндид, ӕмӕ фылдӕр коллективтӕ хайад райсой. Фестивалы ӕртыккаг къӕпхӕны лауреаты дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд 12-ӕм скъолайы хореографион къорд. Дыккаг бынаты дипломӕй та схорзӕхджын кодтой фыццӕгӕм скъолайы хореографион къорды. Фестивалы уӕлахиздзау ссис фарастӕм скъолайы хореографион къорд. Награждается хореографический коллектив средней общеобразовательной школы номер 9. Руководители Абаев Таймураз Павлович, Сюбаева Мария Джумберовна. Лӕвӕрд ма сын ӕрцыд индивидуалон хорзӕхтӕ дӕр. Хуыздӕр арӕхстдзинады тыххӕй жюри сӕрмагонд дипломӕй схорзӕхджын кодта фыццӕгӕм скъолайы хореографион къорды солисттӕ Тототы Милена ӕмӕ Хъазиты Давиды. Фестивалы организатортӕ ма дипломтӕй схорзӕхджын кодтой гала-концерты амонджытӕ, проект «Дзырды» финалисты Наниты Валерия ӕмӕ Бӕценты Анастасияйы. Республикӕйы скъолаты хсӕн хореографион фестиваль фыццаг хатт уагъд ӕрцыд 2014 азы. Мадзалы нысан у ирон кафты традицитӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнын. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Тренерты архайдӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ. 150 спортсменӕй фылдӕр хайад райстой ерысты ленк кӕнынӕй ӕмӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Йӕ ауадзыны сӕйраг нысан уыд фӕсивӕды хсӕн ацы спорты хуыз апарахат кӕнын. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ дипломтӕй. Спортивон комплекс «Олимп» ленк кӕнынӕй республикон чемпионат райдыдта ӕнцойбонтӕ. Ерысты хайад райстой 150 спортсменӕй фылдӕр. Чемпионат уыд афӕдзы дӕргъы цы базыдтой, уымӕн хатдзӕгтӕ саразын. Организаторами соревнований являются Комитет по молодежной политике и спорту, Федерация плавания Республики Южная Осетия. У нас на соревнованиях участвуют пловцы, занимающиеся плаванием во Дворце спорта «Олимп», в плавательном бассейне «Дельфин» и спортсмены, которые представляют Кабардино-Балкарскую республику. Дыууӕ боны дӕргъы ленкгӕнджытӕ ерыс кодтой тыхджындӕры ном райсыныл. Тренертӕ бахардз кодтой егъау тыхтӕ ӕмӕ сӕ ахуырдзаутӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бассейны цы фӕлгӕсӕн балкъон уыд, уырдыгӕй спортсментӕ ерыстӕм кастысты сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ. Ерысты атмосферӕ уыд ӕцӕгӕйдӕр зӕрдӕмӕхъаргӕ. Чемпионаты сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды спортмӕ бацымыдис кӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны азы спорт парахат кӕнын, банысан кодта ленк кӕныны федерацийы президент Плиты Ацӕмӕз. Ерысты кӕронбӕттӕн уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕн радтой майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ дипломтӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон цыппӕрӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.